D'Ausstellung «Wiele wat mir sinn» weist, wéi sech d'Bezéiung vun de Lëtzebuer mat der Politik entwickelt huet. Haut ka jo jireennner ëmstän sech politische Liewe vum Land bedeelegen. Während dem gréissten Deel vun eiser Geschicht huet Menung vun denen alle meeschte Lëtzebuer ewer net gezielt, nach Rezent, well se net genug Steiere bezuelt hunn, an do mat net well recht hätten. E vun den nächste Sel vun Rechnung weis ech Gesellschaft des 19. Jahrhundert, Dich van Irakend gesäit den Schein Tableau vun der Bourgeoisie, vun denen Leiit, die am 19. Jahrhundert zoen hätten noch politisch, die genug Steuere bezuelt hun fir kënnen Matze wieelen, die an der Chamber wären, die an der Regierung wären. An dann op der Seite an Runde, wo man locht, den gesäit den ewer Realität, déi demols wär, dat hiech die Ärem Erbechter, die Ärem Bauuren, die och zu dem Reichtum beigedroen hunn, an ewer eigentlech politisch zuen hätten an sinn dats de Konflikt, den sich Ende vu 19. Jahrhundert zospëtzt, wo Daylight déi nächte so hunn immer méi verlängen fir kënnen mat ze desideieren, wo d Politik ha am Land ze geht. Ab den 1890er Joren fuderen ëmmer méi Stimmen, besonders aus der Erbesterbewegung, d'allgemengt Wählrecht, fir allem 4 Männer. Die Leute treffen sich, diskutieren, ersetzen hier Forderungen op Pabaier. Hei ass eng Petiioun, déi den 1. Mai 1905 bei enger 1. Maifeier hai an der Stadt an dem Café, do wo haut Villa Louvigny steht, war do eng Versammlung. An die Leute, die op der Versammlung wären, die hun den 1. Mai eng Petiioun redigéiert, wo se fir die echte Käier das allgemeine Stimmrecht für Mann und Weib forderen. An déi Petiioun ass den Dach Donno an der Chamber fir gedro gin an Demols huet dat fir wien haut gin so Hilarité general bei den Deputéierten gesuercht, weil dat fir sie nach total inkonservabel ass. Das awer a Premier Vue ein relativ unscheinbart Dokument, das ein Blatt Pabaier, wo einfach Dr geschrieben gin ass mat 4 Ënnerschriften drop, méi et ass ein Dokument wat wirklich weist, wéi die mi Ärem Erbechter probéiert hunn hier d'Recht durchzusetzen, sich zu organisieren an Äte vu Gewerkschaften an dodurcher och hireer Stimmgehéier zu verschaffen.